Yannick Bosquet, ki pran papie lor varyasion dan kreol dan Moris, bilan ek perspektiv. Donk, Yannick Bosquet depi Liniversite Moris, senior lecturer. Donk, li pou donn zot enn tipe plis detay lor li kan li pe koumans so intervansion. Pou koz, partaz avek zot enn tigit mo bann konesans, bann lexperyans lor tem, donk lor tit Varyasion dan kreol dan Moris, bilan ek perspektiv. Donk, avan, anfin, pou koumanse, enn ti inpe kontex lor mwa, ek donk kisannla mo ete, donk, wi, gender, Yannick, mo pa enn garson, mo enn tifi. Tou souvan, mo gagn sa, kan enn dimoun ekrir mwa, pa kone mwa, mo gagn Mister Yannick Bosquet. Me sa, la, mo abitie avek sa. Donk wi, mo enn senior lecturer Liniversite Moris, mo ansegne dan departman franse, mo koumanse, anfin, mo spesialite se sosiolingwistik, sa ki mo pou koz avek zot zordi. Mo vreman koumanse par travay lor franse. Kreol pa ti pe tro interes mwa o depar, mo plis enn frankofonn. Me dousman, dousman, notaman avek travay, atraver travay avek Arnaud Carpooran, ben, mo koumans interes mwa avek kreol ek partisip dan bann proze. E kot aster-la, ben, etid kreol, li fer parti, ben, mo kotidien, anfet. Donk, mo pe koz depi lemond iniversiter, donk mo enn sosiolingwis, se seki interes mwa, donk bann lien ant langaz ek sosiete, nou pou koz lor la, zisteman. Ek lor ki mo pe koze, ben, varyasion dan kreol morisien, e kifer mo pe koz lor la, ben, mo espere zot pou konpran li ofiramezir mo prezantasion. Donk, pou koumanse, varyasion, ki sa ve dir? Alor, mo bien kontan kan mo fer bann prezantasion, li interaktif. Donk, dapre mo dir zot varyasion ki, vwala, ki vinn dan zot latet. Variete, we, bann lezot mo. Bann ti diferans, sanzman, we, efektivman. Alor, diksioner morisien dir nou, varyasion, se kiksoz ki pa fix. Lexanp ki li done, li ti telman emosione ki zot tou finn remark enn varyasion dan so lavwa kan li ti pe koze. Kan mo emosione, mo, zot pe remark enn varyasion dan mo lavwa. Sinonim, kouma zot dir, sanzman. Bann lezot term ki asosie avek varyasion, sanze, adapte, evolie, varye, variete, rann enn zafer diferan, nou tann sa mo la, modifie enn kiksoz, variete, plizier kalite enn mem zafer. Be, ankor enn ti kestion pou zot. Aster-la, si mo demann zot, be, ki varyasion ve dir kan nou pe koz oubien kan nou pe etidie enn lang? Setadir, kan nou dir sanze, modifie, diferans, ki sa ve dir? Kouma zot resevwar sa? Diferan manier koze, we. Ki bann diferan manier koze zot kone? Dimoun dan lenor koz enn fason, dimoun dan lesid koz enn fason, dan zot prononsiasion, dan bann mo zot servi. Be, mo propoz zot zisteman get enn ti video, kapav zot deza konn sa video la, zot deza konn sa personn la. Donk, avek sink diferan fason nou koz kreol morisien. Alor, san pli tarde, anou ale. Premie fason koze, se kreol normal. Alor, kreol normal, se kreol ki tou dimoun koze natirelman, ki zot pa bizin reflesi kan zot koze, se seki mo pe koze aktielman la. Se enn kreol ki melanze an franse, angle, bhojpuri, mandarin, tou seki zot le, kreol morisien kwa. Nimero 2, se kreol poli. Alor, kreol poli, li pa neseserman franse potis. Li vreman kreol normal avek enn prononsiasion lezerman egzazere, me dan enn bi ki zot pe anvi koz pli klerman e avek enn ti sourir, avek enn ti timidite, kouma dir. Zot pou tann sa kalite kreol la, dizon, dan bann dokimanter an kreol morisien ou dan linformasion. Me dan lavi normal, zot servi sa kreol poli la, sirtou kan zot pe, dizon, marse lor sime, e ki, oh, zot pena ni portab, ni mont avek zot, e zot pe bizin konn ler, lerla ena sa ti etranze avek so mont la, e zot pou servi kreol poli pou al demann li ki ler la. Exanp. Bonzour, sorry mo pe deranz ou. Eski mo ti kapav kone ki ler la, silvouple? 2 er edmi. Mersi boukou, hein. Sorry. Bonn zourne. Mersi. Wa, serye la. Savedir, nimero 3, li apel Kreol dan la vibe. Wa dir kapav Kreol dan la vibe, li koze avek bann dimoun, mem si zot pa dan la vibe. Zot koze normalman avek enn intonasion, koumadir zot pe rakont enn zistwar, to konpran la? Be, ayla, mwa, personelman, mo'nn tann sa bann koze la dan site, aster la. Mwa, pe dir twa ki exist dan site la, ha. Me mwa, mo'nn tann li laba. Kreol dan la vibe, li servi boukou virgil. E sa bann virgil la, kan to koze, li vinn bann poz. E biensir, sa bann kalite dimoun la, zot kontan fer enn demars ki dimoun la konpran seki zot pe dir. Akoz samem zot kontan demande si to pe konpran, to konpran la? Be, ayla, bann dimoun la, zot soup, zot kontan kal ar miray, zot mari serye. Sertin dimoun kapav dir ki se langaz Royos. Me, atansion, pa langaz Royos sa, sa se plis bann adilt ki servi sa, adilt, bann gran dimoun, to konpran la? Wi, mwa, mo'nn tann plis bann misie servi sa. Me selman, kapav ena madam, parski nou napa zize. Big up a tou mo bann kamarad ki pe get mwa. Nimero 4, Kreol Royos. Koze Royos, ena de eleman bien inportan. Premierman, to bizin koz for, ki to tifi, ki to garson. E dezieman, to bizin dir bann dialog mari serye. Pou bann dimoun ki pa kone, bann Royos, zot dialog mons, zot dialog mons, zot mem ki larg bann dialog pli orizinal ki ena. Zot konn sa bann dialog zafer latern, zafer lafe, welo, wey, tousala se Royos. Katale lala! Katale lala! Rant dan bis la! Rant dan bis la! Be lekol kouma pe ale? To pou ale? To pou ale? Eh, to pa pe tann mwa la? Eh, debout zorey la, fi! Nimero 5. Alor, nimero 5, se enn de mo bann prefere. C'est ce que j'appelle kreol gran dimoun. Sir, nou pa bliye, kreol gran dimoun, li inkonple san so bann dialog. Exanp. Eh, bonzour, ki manier? Be ala manier dan lame. Ayo papa, lavi la margo. Be ki pou fer, lavi la li koumsa. Eh, pa dir mwa do. Oyo, gete, get tipti kouma inn vinn gran. To rapel mwa? To rapel mwa? To pa rapel mwa? Be mwa mo konn twa mwa. To ti koumsa, baba net. Bann zenes zordi zour la, pa fasil ar zot, hein? Dan mo lepok pa ti koumsa. Anou manze à tous. Eh, pa bliye fer konpliman to mama pou mwa, hein? Ale, ale. Kapav aplodi li, wi. Donk, se la, se enn ti extre ki mo'nn pran, bann ti extre ki mo'nn pran depi enn video ki prodwir par enn YouTubeuse, donk zot kapav al rod li lor YouTube. La Mauricienne Production, donk li fer bann video imoristik, e mo'nn trouve sa se enn korpis bien interesan pou koumans koz lor variasion, zisteman. Ok? Alor, ki bann diferan kreol nou'nn tande, donk ki bann diferan fason koz kreol dapre la Mauricienne Production? Nou'nn tann li, mo espere zot kapav trouve. Donk, premie, se kreol normal, bien kreol natirel, ki pa bizin reflesi, ki tou dimoun koze. Deziem, se enn kreol inpe plis poli. Nou ena enn ti tandans asosie li avek franse, me li dir li pa enn franse potis, sa. Non, non, non. Ena so prononsiasion, nou pran nou letan, nou artikil pli klerman. Donk la, kestion prononsiasion, li vinn inportan. Li dir, li pa dir bonzour, li dir bonjour, li pa dir portab, li dir portable, et cetera. Li dir osi, se enn kreol ki nou kapav retrouve dan bann dokimanter, dan linformasion. Apre, li koz kreol dan la vibe. Donk, se pa enn kreol Royos, hein, me se enn kreol kot nou pran letan pou nou koze, zot konpran la. E me li dir osi, li'nn tann sa plis avek bann misie, pa otan avek bann madam. plis dan site osi. Apre, li koz kreol Royaume la, bizin koz for, dir bann dialog, fe, tern, ek apre, dernie, se kreol gran dimoun, kot li insiste sirtou, an tou ka dan extre ki mo'nn montre, li koz sirtou bann expresion. Alor, si nou get bien sa bann kriter ki li'nn done la, be nou kapav trouve ki ena, dan bann premie ranze, nou trouv bann karakteristik ki intern avek langaz. Savedir li pe koz prononsiasion son, li pe koz intonasion, li pe koz vokabiler ki nou servi, sa ki nou bann lingwis dan liniversite nou apel lexik. Sa se bann karakteristik intern avek enn langaz. E enn langaz an limem, li varye. Ok? Apre, anba, bann karakteristik par anba, se bann karakteristik ki pou extern avek langaz. Savedir, kot sa dimoun la reste, si li enn misie, si li enn madam, so laz. Ok? Donk la, nou lor bann karakteristik extern avek langaz. Alor, kouma sosiolingwistik, donk disiplinn ki mo ansegne dan liniversite, kouma sa li kapav ed nou avek sa bann observasion la? Be, dabor, kouma mo dir, kan sosiolingwistik, ena lingwistik ladan, savedir bann karakteristik ki intern dan langaz. Donk, nou trouve ki enn lang, kreol se le ka, me se le ka pou tou le lang, enn lang ena bann sanzman, bann variasion intern dan limem. Donk, par exanp, variasion dan prononsiasion bann son. Ena dimoun ki dir semin, ena dimoun ki dir simin, ena dimoun ki dir chemin. Ena ki dir bonzour, ena ki dir bonzour. Lamin, lame. Variasion dan striktir. Par exanp, pou nou poz enn kestion, ena boukou fason nou kapav servi pou, boukou striktir nou kapav servi pou poz enn kestion. Eski to pe vini? To pe vini? To vini la? Diferans pou enn sel mo. Eski zot konn mo liniversite? Ki savedir liniversite? Eski zot konn enn sel sans pou mo liniversite? Liniversite plas redwir, apre. Liniversite, se osi, dan kreol geto, se osi prizon. Hein? Lakrem. Ki ete lakrem? Enn manze. Enn dimoun ki enn dimoun ki bien bon. Me se osi dan langaz bann mason, siman lakrem, ki nou servi pou krepisaz, mo krwar. Hein? Donk nou trouv enn langaz an limem, li varye, kreol, li varye an limem. Ena diferan mo pou dir mem zafer, par exanp, be, pou dir la nosion lapolis, enn polisie, enn lapolis, polismenn, et cetera, et cetera. Kap tou, exakteman. Apre, ena sosio. Savedir sa ki an lien avek sosial, sa ki andeor langaz, sa ki extern depi langaz. Donk, bann variasion intern dan enn lang, se ki sosiolingwistik ek variasion postile. Li dir ki bann variasion intern dan enn lang kapav asosie avek bann fakter extern. Donk, par exanp, dimoun ki pe koze, nou apel sa, anfin, mo'nn tradir li dan enn kalk depi franse, izaze langaz. Dapre mo sex, si mo enn zom, mo enn fam, mo pou ena enn tandans pou koz diferaman, dapre mo laz, dapre mo nivo ledikasion, dapre mo metie. Me ena osi kontex. Dan ki sirkonstans mo pe servi langaz la? E kouma mo adapte fason mo servi langaz avek sirkonstans? Donk, kan mo lakaz, kan mo travay, kan mo pe fer enn diskour, ok? Donk, sa se model variasion, tre, 5 minit, parfe. Model variasion dapre sosiolingwistik, donk ena variasion dapre letan, par exanp, be, pie, lontan ti pe dir pies, apre dir bougres, 35, minn, fam, ou bann sela ki bann zenes dir. Latwal? Variasion dapre rezion, le nor, le sid, nene, nene. Lezot lexanp? Pardon? Depi ziska. Variasion dapre group sosial, bon, souvan ena bann interseksion, bien evidaman, ant bann variab, hein. Me enn lexanp, se pou dir 1000 roupi, ena sertin ki pou dir 1000 roupi, ena ki pou dir badinn, ena ki pou dir baton. Nou ti pe koz liniversite, li'nn fer prizon, so diplom bel, depandan milie kot nou sorti. Me sirtou variasion dapre sitiasion kominikasion, donk, an fonksion si nou pe koz dan enn fason formel ou informel. Donk, variasion dapre bann izaze langaz. Mintnan, nou rant spesifikman dan variasion dapre sitiasion kominikasion. Donk, Si nou lor koltar, nou pou ena tandans koz enn variete pli informel. Kan nou dan lekol, nou pou koz enn variete, nou pou apel li pli intermedier. Me kan nou dan enn kolok, par exanp, zordi, mo sir zot kapav vinn tann bann mo ki zame zot inn tande avan, depi gramatin petet. Donk la, nou pou ena enn vokabiler ki pou boukou pli spesifik. Donk nou adapte nou fason koze avek, ben, sitiasion kominikasion, anfet. Alor, ki nou fer avek sa bann konesans? Anfet, ki zot tou ena enn fason intiitif, hein, me zis nou, anfin, dan sosiolingwistik, nou explisit li. Alor, ki nou fer avek sa bann konesans la? Dabor, mo panse ena enn priz de konsians ki nou bizin ena lor sitiasion izaz kreol dan Moris, li dan enn tranzision. Ok? Setadir, sitiasion pase, li ti karakterize a Moris par sa ki nou apel diglosi. Savedir, kan nou ti pe koz bann zafer informel dan lakaz, nou koz kreol. Lerla, kan nou sorti, nou al labank, nou al dan sant komersial, nou koz franse. Lerla, kan nou vinn ankor plis formel, lerla nou pou koz angle. Hein, nou separ bann lang dapre bann fonksion. Sa, nou kapav dir, se preske di pase. Li ankor la, me li pe evolie. E sitiasion prezan, sitiasion fitir, se elarzisman izaz kreol dan tou bann sfer sosiete. Ok? Donk, kreol, li deza ena so variete informel, me li bizin osi devlop so variete intermedier ki, par exanp, deza existe dan zournal, dan lekol, me li bizin osi devlop so variete boukou pli formel, boukou pli teknik. Kan nou pe koz ansegnman lasians an kreol morisien, be kreol morisien, li bizin devlop sa zargon, sa lexik teknik la. Ek evantielman, kestion kreol dan parlman osi. Alor, kouma dan ledikasion, piske mo rant dan panel ledikasion, kouma dan ledikasion servi konesans lor variasion? Ben, par exanp, dan enn extre manuel grad 9, mo pas lor prosin slide, ben, zot idantifie sa ki nou tou nou aprann lekol dan franse kom registre de langue, rezis langaz. Donk, bann zanfan dan lekol aprann ki ena rezis formel, rezis kouran, rezis informel. Li detay li inpe plis, me mo res 3 minit, 1 minit, mo bizin al bien, bien vit. Donk, mo'nn osi remarke, mo'nn osi note ki mo panse an 2011, LALI ti fer enn deba, ti pibliye kiksoz par rapor a rezis langaz, zisteman, dan loptik introdiksion kreol dan lekol. Eski sa bann konesans la itil zis dan domenn ledikasion? Non. Mo panse nou tou, se dernie tan, nou finn trouv boukou bann polemik ki'nn aparet dan lapres, parski ena bann leaders, nou pou dir li koumsa, ki pa servi langaz kreol kouma bizin. Ki gard li dan enn espes geto informalite, nou dir li koumsa. Donk, tranzision dan lakel nou ete pou demande ki nou devlop bann variete intermedier ek prestizie pou kreol morisien, pou li kapav adapte dan tou sirkonstans, me sirtou ki nou, ek nou bann dirizan osi, antan ki lokiter kreol, zot devlop konsians ki ena diferan variete kreol ek diferan rezis kreol ki bizin servi an fonksion bann sitiasion kominikasion, parey kouma nou fer pou bann lezot lang. Sa se bann ti zouti ki nou ena dan sosiolingwistik ki kapav ed nou pou idantifie kontex. Donk, mo pe dir ekrir kwa, pou kisannla, kan, kot sa e kifer. Se bann kestion ki kapav ed nou pou determinn bon rezis, bon variete, antouka ki adapte pou sitiasion kominikasion. Mo pas lor la, ek mo mo de lafin, kreol, kouma ninport ki lang, kapav servi dan ninport ki sirkonstans. Nou zis bizin adapte nou fason servi li, depandan bann sitiasion kominikasion. Mersi pou zot latansion.